Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton atau para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita diberi sekali lagi oleh Allah peluang untuk menambah ilmu pengetahuan tentang selok-belok agama. Pengetahuan tentang selok-belok agama adalah sesuatu yang sangat penting bagi setiap insan. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din." Barang siapa yang Allah menginginkan agar dia menjadi orang yang baik-baik, niscaya Allah akan dorong dia supaya tafaqquh fid din. Tafaqquh fid din maknanya mendalami selok-belok agama. Jadi majlis macam ini kita panggil majlis tafaqquh fid din. Pembahasan yang akan kita bahas pada hari ini, dan ini barangkali jolong-jolong kali atau pertama kali pembahasan yang Ustaz akan bawa berdasarkan kitab ini. Kalau selama ini akidah, tafsir Juzu' Amma, Al-Asma'ul Husna, tapi juga Ustaz ada buku ini yang Ustaz ajar beberapa tempat, antara lain Glass House di Subang. Ini giliran hari ini, yaitu pelajaran yang ke-105, giliran ayat Al-Quran di bawah tajuk Berdakwah dengan ilmu. Berdakwah dengan ilmu. Tapi bagi yang belum punya buku, tidak jadi masalah, sebab submit atau tim Ustaz sudah kirim di WhatsApp, di Telegram, dan di Facebook sendiri, boleh dibuka di bawah tajuk Berdakwah dengan ilmu. Sebagaimana Ustaz selalu sebut, bila kita bercakap tentang agama, mesti ada hujah dan dalilnya. Mesti ada bukti. Terutama bukti itu apakah dari Al-Quran atau sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini, Ustaz bawa satu ayat saja, yaitu ayat 108 dari surat Yunus. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Coba tengok, ini dalilnya. Berdakwah mesti dengan ilmu. Tak boleh asal cakap saja. Mesti dengan ilmu. Ini dalilnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakanlah, inilah jalan agamaku. Aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Maha suci Allah, dan aku tiada termasuk orang-orang yang musyrik.
jelas dari ayat ini. Ingat ya, terjemah Al-Quran ada dua jenis. Itu baru kita baca tadi, terjemah harfiah, literal translation, atau direct translation. Tapi untuk mendapat kesimpulan hukum, kita mesti berbalik kepada terjemah yang satu lagi, yaitu terjemah ma'nawiyah. Terjemah ma'nawiyah inilah dengan kata lain disebut dengan tafsir atau tadabbur. Sebelum kita masuk kepada tafsiran atau tadabbur, bagus juga kita buat sedikit mukaddimah. Apa dia mukaddimah? Maksud ayat di atas ialah, katakan wahai Muhammad, katakan wahai Muhammad, katakan wahai Rasul, inilah dakwah yang sedang aku jalankan. Inilah jalan yang aku ingin bawakan kamu sekalian kepadanya. Ini jalan yang dibawa oleh Nabi. Yaitu kepada mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah dengan ikhlas, dan ikhlas beribadat hanya kepadanya. Ikhlas beribadat hanya kepadanya. Malah semua kita tahu bahawa dakwah mentauhidkan Allah bukan hanya dipelopori oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malah berdakwah kepada tauhid telah dibawa oleh semua rasul sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ada satu istilah, antara dakwahku atau ajaranku dengan ajaran rasul-rasul sebelumku, bapa kami sama tapi ibu kami berbeza. Barangkali jemaah masih ingat, kata ulama hadis, maknanya bapa kami sama, iaitu kami sama-sama membawa ajaran mentauhidkan Allah. Tak ada bezanya. Semuanya, sejak Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya mengajak kepada mentauhidkan Allah. Ini maksudnya bapa kami sama. Bapa kami satu. Tapi ibu kami berbeza. Ibu dengan makna syariat, yaitu peraturan dalam beramal. Sebagaimana kita sama-sama maklum, walaupun namanya sama, adanya puasa, puasa di zaman Nabi Nuh hanya 3 hari. Puasa kita pula 30 hari atau 29 hari. Puasa kita dengan puasa Yahudi juga beza. Sebagaimana sabda Nabi, pembeza antara puasa kami dengan puasa Yahudi adalah makan sahur. Yahudi berpuasa tidak ada makan sahur. Begitu juga salat. Di zaman Nabi Musa, salat 50 waktu. Kita juga salat namanya sama, tapi bagi kita wajib hanya 5 waktu. Di zaman Nabi Musa, 50 waktu. Itu maksudnya, ibu kami berbeza. Kita teruskan. Bukan kepada berhala dan bukan pula kepada selain Allah. Bukan. Bukan kepada berhala. Kita tidak mengajak manusia supaya menyembah berhala. Tidak. Tidak pula kepada selain Allah. Bagi kita, umat Islam, ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beribadat mesti hanya kepada Allah. Itu sebabnya Abdullah bin Mas'ud, salah seorang sahabat yang pakar dalam Al-Quran, ketika ditanya, "Ya Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu adalah inti atau induk atau ibu Al-Quran, sehingga dipanggil dengan Ummul Kitab atau Ummul Quran, apa pula induk atau inti dari surat Al-Fatihah?" Abdullah bin Mas'ud menjawab, "Inti Al-Quran Al-Fatihah, dan inti atau induk Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau saja kami beribadat, dan hanya kepada Engkau saja tempat kami memohon pertolongan."
Begitu kedudukannya, tauhid ini nomor satu, mengatasi segala-galanya. Dan aku sungguh yakin, ayat tersebut menyebut, membawa makna, aku sungguh yakin dengan apa yang aku serukan dan dakwahkan. Nabi SAW menyatakan, aku sungguh yakin dengan apa yang aku serukan kepadamu. Dan aku mempunyai hujah dan bukti ke atas setiap orang yang setiap apa yang aku katakan. Walaupun baginda Rasul SAW ditentang habis-habisan oleh musyrikin penyembah berhala Mekah, namun baginda tidak pernah berganjak. Malah dikatakan bahawa pertama-tama yang disampaikan oleh Nabi SAW setelah 3 tahun pertama, Nabi sembunyi-sembunyi dalam berdakwah. Setelah selesai 3 tahun, iaitu berdakwah secara sir, iaitu sembunyi-sembunyi, begitu Nabi keluar tahun keempatnya untuk memulai dakwah secara terbuka, apa kata Nabi? Kata Nabi, Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Sekalian manusia, ucapkanlah olehmu la ilaha illallah tuflihu. Ucapkan olehmu tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, niscaya kamu akan menang dan berjaya. Ini menunjukkan bahawa mentauhidkan Allah adalah ajaran yang paling utama. Malahan ini bukan saja jalanku. Ini yang Ustaz katakan tadi. Malahan ini bukan saja jalanku, tetapi juga jalan orang-orang yang mengikutiku dan orang-orang yang beriman padaku. Maknanya, kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga mesti mengikuti dalam berdakwah, mengajak orang ke jalan Allah, mesti utamakan tauhid dahulu sebelum yang lain-lain. Itu sebabnya bila kita perhatikan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya ibadat kepada Allah itu sempena Isra dan Mi'raj. Sempena Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj berlaku setelah Nabi 12 tahun jadi Rasul. 1 year before hijrah. Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun, 12 tahun pertama, belum ada salat, belum ada puasa, belum ada zakat. Ibadat salat turun sempena Isra Mi'raj. 1 tahun sebelum hijrah. Apa yang Nabi lakukan 12 tahun pertama? Tidak lain, tidak bukan. Betulkan akidah. Akidah yang paling utama perlu dibetulkan, mengaku hanya Allah saja yang berhak disembah, itu yang namanya tauhid. Yang kedua, mengaku Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Itu sebabnya dalam rukun Islam, 5 rukun Islam, diawali pertama-tama mengucap 2 kalimah syahadat, iaitu bab akidah. Kita teruskan. Dari ayat di atas ada 2 perkara penting. Dari ayat di atas, iaitu surat Yusuf, ayat yang ke-108 tadi. Ada 2 perkara penting yang dapat kita simpulkan. Pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengikutnya, iaitu kita, mestilah berdakwah atau mengajak umat manusia kepada mentauhidkan Allah. Itu sebabnya Ustaz yakin sungguh prinsip ini. Itu sebabnya buku mula-mula yang Ustaz buat, buku yang mula-mula Ustaz tulis adalah tentang akidah. Sampai 3 jilid. Jilid pertama, jilid kedua, jilid ketiga. Yang Ustaz namakan Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini akidah. Sebab akidah apabila rosak, disebabkan syirik atau pahaman khurafat, semua amal ibadat boleh jadi hancur. Ini dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu para pendakwah, para ulama mesti kalau mau digelar sebagai pewaris para nabi, mereka mesti mengutamakan dalam dakwahnya adalah tauhid.
Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama adalah penerus tugas para nabi. Tugas para nabi yang paling utama adalah mengajak umat agar mentauhidkan Allah. Oleh sebab itu, bukan namanya pewaris ajaran nabi apabila yang diajarnya ada unsur-unsur khurafat, syirik. No, no. Sangat berbahaya. Malah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam surat Az-Zumar ayat 65. Dalam surat Az-Zumar ayat 65, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Apa kata Allah? وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu dan telah diwahyukan kepada orang-orang sebelum kamu, yakni para nabi sebelumnya. Nabi diturunkan wahyu oleh Allah melalui malaikat Jibril. Juga nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa bunyi wahyunya? Demi sesungguhnya jika engkau dan pengikut-pengikutmu mempersekutukan sesuatu yang lain dengan Allah, yakni bila kamu melakukan syirik, itu maksudnya tentulah akan gugur amalanmu dan engkau akan tetap menjadi orang-orang yang rugi. Lihat, walaupun haji dah 10 kali, walau umrah 5 kali, walaupun i'tikaf setiap 10 terakhir bulan Ramadan di Masjidil Haram Mekah, walaupun puasa Senin Kamis, khatam Quran setiap 3 bulan, semua amalan tersebut jadi hancur musnah gara-gara ada syirik. Coba lihat, dari satu sudut betapa pentingnya mentauhidkan Allah, dari sudut yang lain pula syirik adalah dosa yang boleh menghancurkan semua amal saleh kita. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat yang lain tentang bahayanya syirik. Coba lihat ayat 48 dari surat An-Nisa. Surat An-Nisa ayat 48, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara isman azima. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, yakni dosa mempersekutukannya dengan sesuatu apa jua, dan akan mengampunkan dosa selain daripada itu bagi sesiapa yang Dia kehendaki. Dan sesiapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, maka sesungguhnya dia telah melakukan dosa yang amat besar. Ayat ini pula menyebut satu-satunya dosa yang Allah tidak bersedia memaafkannya apabila dia mati dalam syirik yang dia tidak sempat tobat sebelum matinya. Na'udzubillah min zalik. Okey, kita teruskan. Di antara pengajaran daripada ayat di atas tadi, Yunus 108, Nabi Muhammad dan pengikutnya mestilah berdakwah atau mengajak umat manusia kepada mentauhidkan Allah. Itu nomor 1. Kita dah sebut tadi dalil-dalilnya. Yang kedua, kesimpulan yang dapat kita ambil dari ayat di atas. Dalam menjalankan tugas dakwah tersebut, mereka mestilah ala basirah
Makna ala basirah dengan ilmu dan hujah yang nyata. Dengan ilmu dan hujah yang nyata. Itu sebabnya berdakwah tidak boleh suka-suka hati. Cakap suka-suka hati. Itu sebabnya kaedah dalam kaedah ilmu usul disebut al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Sebab bila kita bercakap tidak berdasarkan ilmu, besar kemungkinan kita sesat dan kita menyesatkan orang lain atau orang ramai. Begitu juga beramal, mesti ada ilmu dulu, baru beramal. Kalau tidak, besar kemungkinan tersalah dalam beramal. Itu sebabnya, kata ulama tafsir, berdasarkan surat Wal Asri, kita boleh lihat di situ firman Allah, Wal Asr, demi masa. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. Kata ulama tafsir, alif lam pada al-insan itu, alif lam itu kegunaannya adalah lil jinsi, untuk menyatakan jenis. Untuk menyatakan jenis. Nah, kalau alif lam itu untuk menyatakan jenis, maknanya sesungguhnya seluruh jenis manusia, dia guru ke, dia murid, dia lelaki ke, dia wanita, dia PM ke, dia TPM ke, dia penoreh getah ke, nelayan miskin, selagi namanya manusia. Dia guru ke, dia murid, dia ibu bapa ke, dia anak-anak, selagi namanya manusia, itu maknanya listighraqil jinsi, semua dalam kerugian. Sebagaimana alif lam yang terdapat di depan alhamdu. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Hamdun maknanya puji-pujian. Alhamdu ada alif lam di depan hamdu membawa makna seluruh jenis puji-pujian hanya milik Allah. Oleh sebab itu manusia tidak boleh dipuji secara melampau. Kalau sekadarnya tak mengapa. Masya Allah sihatnya. Masya Allah makin handsome. Masya Allah makin cantik. Cuma ingat orang yang dipuji mesti kembalikan pujian itu dengan menyebut Alhamdulillah. Masya Allah, semakin sihat saja Pak Ustaz, Ustaz akan jawab Alhamdulillah. Kembalikan pujian itu, sebab hamdun diawali dengan alif lam yang maknanya seluruh jenis puji-pujian hanya milik Allah. Itu sebabnya kata Nabi, bila kamu lihat ada orang yang suka dipuji, diampu, dibodek, ambil pasir, masukkan ke mulutnya. Jadi berbalik kepada ayat tadi, seluruh jenis manusia di dalam kerugian, kecuali illal ladzina amanu wa amilus salihat, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, dan orang-orang yang berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Tafsir ringkas ayat ini, kata ulama tafsir, sebelum wa tawasau bil haqq, iaitu berdakwah, menyampaikan kebenaran, diawali dulu dengan alladzina amanu. Dia mesti ada iman dulu. Dan iman ini tidak akan sempurna
kecuali jika dia mempunyai 3 knowledge. Knowledge utama ada 3 untuk disampaikan pada orang lain. Itu namanya al-haq. Apa dia 3 knowledge itu? Ma'rifatullah, kena kenal Allah. Yang kedua, ma'rifatun nabi, kena kenal nabi. Yang ketiga, ma'rifatud dinil islami, mesti kenal selok-belok agama Islam. Kemudian berbalik kepada surat Wal Asri tadi. Ini petunjuk daripada illal ladzina amanu. Mesti ada iman. Iman pula tak akan sempurna tanpa ilmu. Ilmu yang paling utama, ilmu akidah. Al-asma'ul husna, ilmu tafsir. Itu semua tentang Allah dan tentang hadis Nabi. Ilmu tentang Nabi dan selok-belok agama. Kemudian wa'amilus salihati. Ilmu-ilmu itu titah perintah Allah dalam Quran dan titah perintah Rasul dalam hadis. Mesti dia amalkan secara pribadi. Wa'amilus salihat. Baru watawasau bil haq. Berdakwah. Lihat tu watawasau bil haq, ini maknanya dakwah, menyampaikan kebenaran. Dia terletak pada third step. Maknanya awak perlu ada first step, iaitu ilmu. Yang kedua, awak second step, mesti amalkan ilmu awak. Mesti amalkan wa'amilus salihat. Baru third step, watawasau bil haq. Dan apabila kita dah menyampaikan kebenaran, watawasau bil haq, orang suka banyak, orang benci juga banyak. Di sinilah perlunya watawasau bis sabri. Hendaklah perlu sabar. Kadang-kadang kita dipulaukan bukan orang lain, oleh saudara mara sendiri. Karena kita coba menegur, jangan kebomo, jangan buat syirik, jangan buat khurafat, jangan buat bid'ah. Kadang-kadang kita akan dimusuhi. Di situlah perlunya kepada kesabaran. Masya Allah. Okey, berbalik kepada nota. Berbalik kepada nota. Ini baru mukaddimah. Kita teruskan kepada tafsir ayat. Jadi sekali lagi, pengajaran yang dapat diambil dari dari ayat tadi, Yunus 108 ada 2 pengajaran, iaitu kita mesti mengajak manusia kepada tauhid. Yang kedua, kita hendaklah mengajak manusia dengan ilmu. Dengan ilmu yang dimaksudkan dengan ala basirah. Okey, ini tafsiran ayat atau terjemah maknawiyah. Katakanlah, inilah jalanku, maknanya jalan agamaku. Aku mengajak kamu kepada Allah. Okey, kita bahas dulu bab ini. Maksudnya, dalam ayat ini Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar memberi tahu kepada umatnya kita bahwa perjalanan dakwah beliau ialah mengajak manusia kepada Allah. Ad'u ilallah. Aku mengajak manusia kepada Allah. Perkataan ad'u ilallah, iaitu aku mengajak kepada Allah, memberi gambaran bahawa juru dakwah atau duat ada 2 jenis. Duat, makna duat, iaitu para pendakwah. Kalau satu dalam bahasa Arab namanya da'i. Da'i. Da'i itu seorang pendakwah. Jamaknya duat, iaitu para pendakwah. Ini memberi gambaran bahawa juru dakwah ada 2 jenis. Pertama, mengajak manusia atau berdakwah kepada Allah, mengajak menuju keredaan Allah, dan ada satu lagi, mengajak manusia atau berdakwah kepada selain Allah. Nah, nanti kita akan sebut apa makna selain Allah. Mengajak manusia atau berdakwah kepada Allah, maksudnya mengajak manusia dengan ikhlas agar mentauhidkan Allah dan mentaatinya. Mengajak manusia agar mentaati Allah, mentauhidkan Allah, buat suruhannya dan menjauhi larangannya, itu makna mentaati Allah. Sebab taat dalam Islam ada 2. At-ta'atu fil Islami naw'an.
Taat dalam Islam ada dua. Fi'lun wa tarkun. Membuat atau meninggalkan. Kedua-duanya dapat dikatakan taat. Bila jika kita buat, kita dikatakan taat pada Allah. Jika yang kita buat apa yang Allah suruh. Allah suruh salat, kita salat. Allah suruh puasa, kita puasa. Allah suruh tutup aurat, kita tutup aurat. Itu taat. Taat bukan hanya buat suruhan. Allah larang berjudi, berzina, minum arak, dedah aurat. Lalu kita jauhi. Itu juga namanya taat. Jadi tidak namanya taat yang sempurna kalau hanya buat suruhan Allah tapi langgar larangan Allah. Salat tak tinggal, puasa tak tinggal, malah naik haji dan umrah pernah. Tapi tetap dedah aurat di khalayak ramai. Belum taat yang sempurna. Perlu segera tobat. Segala larangan Allah tidak dilakukan. Tidak zina, tidak minum arak, tidak berjudi, tidak rasuah. Tapi in the same time, salat tidak, puasa tidak. Walaupun sudah mampu, naik haji pun tidak, umrah pun tidak. Belum sempurna ketaatan. Taat ada dua jenis. Pertama, buat suruhan Allah. Yang kedua, jauhi larangan Allah. Itu makna taat dalam Islam. Dan yang menjadi ukuran dakwahnya, ini berdakwah kepada Allah, ini yang menjadi ukuran dakwahnya ialah untuk menyampaikan kepada manusia apa yang dikehendaki oleh Allah. Dan apa yang dikehendaki oleh Allah tertera di dalam Al-Quran. Nah, di sinilah terasa tak betapa kurang sempurna keislaman kita kalau kita tidak berusaha memahami Al-Quran. Segala kehendak Allah tertera dalam Al-Quran. Kalau kita kabur terhadap pemahaman dalam Al-Quran, kita merujuk kepada penafsiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya jaminan Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Perlu mengajak manusia ke jalan Allah. Mengajak manusia agar buat apa yang Allah kehendaki. Juru dakwah yang mengajak manusia kepada Allah dengan ikhlas tidak akan mudah putus asa dan tidak akan meninggalkan kerja dakwahnya jika ia melihat manusia lari dari dakwahnya. Walaupun followernya, pengikutnya tak ramai, tapi dia tetap istiqamah, konsisten. Walaupun kadang-kadang sampai dibawa ke mahkamah, tidak dibenarkan, tidak diberi tauliah, namun dakwahnya tetap diteruskan. Oh, tak dapat secara live, tak dapat secara manual, pergi ke masjid, ke surau, dia akan gunakan Facebook, dia akan gunakan Zoom untuk berdakwah secara online, live. Namun, serik, give up, no way. Walaupun apa orang cakap dengan bermacam-macam gelaran, dia tetap akan terus berdakwah. Itu maksudnya. Juru dakwah yang mengajak manusia kepada Allah dengan ikhlas tidak akan mudah putus asa dan tidak akan meninggalkan kerja dakwahnya jika ia melihat manusia lari dari dakwahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Apa kata Rasulullah? Demi Allah, wallahi, demi Allah, seseorang yang mendapat hidayah Allah karena engkau sebagai penyebab, karena engkau memberi mereka pencerahan, yaitu penjelasan dengan dalil-dalil, satu orang dapat hidayah, kamu, hai Ali, sebagai penyebabnya, itu adalah lebih baik daripada unta merah. Unta merah ini, humurun ni'am. Humurun ni'am. Pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau di zaman jahiliyah sangat tinggi harganya, sangat mahal.
Itu sebabnya Nabi gunakan istilah satu orang yang mendapat hidayah yang menyebabnya adalah kamu karena kamu dekati dia, bimbing dia. Satu orang itu adalah lebih baik daripada onta merah. Maknanya sangat tinggi nilainya di sisi Allah Azza wa Jalla. Nah, itu kalau satu orang. Macam mana kalau 10 orang? Macam mana kalau 100 orang? Macam mana kalau 1000 orang? Berapa banyak? Itu sebabnya kerja-kerja dakwah ini bagi orang yang faham, tidak ada letih bagi dia. Tidak ada istilahnya letih. Terus dia akan berdakwah sebab semua ganjaran itu dia akan perolehi setelah dia mati kelak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit keterangan. Unta merah adalah harta yang sangat bernilai di kalangan orang-orang Arab di zaman silam. Juru dakwah kepada Allah yang ikhlas tidak akan lekas marah kalau dakwanya hanya diterima oleh segelintir manusia. Dan kalaupun dia terpaksa marah, itu pun disebabkan al-haq atau kebenaran yang disampaikan tidak diikuti. Dia cukup marah. Sudah dilarang, diberitahu. Ayat 65 dari surat Az-Zumar mengatakan bila kamu buat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Oh, dia tetap saja. Dia tetap saja ke bomo, percaya dengan ramalan-ramalan bomo bahwa itu adalah syirik. Tetap pakai tangkal. Tetap. Lalu dia marah. Itu namanya marah di atas al-haq. Itu boleh. Yang itu boleh. Marah karena sayang. Takut nanti di akhirat dia termasuk orang yang rugi. Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya Ustaz selalu berpesan pada jemaah. Kalau mau ikut ajaran Ustaz, bukan apa yang Ustaz cakap, tapi ikutlah dalil-dalil yang Ustaz bawa dari Al-Quran maupun dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membuat kita terhindar daripada kesesatan bila ikut Quran dan sunnah Nabi. Bukan ikut guru-guru tertentu. Tidak. Bukan. Cuma guru hanya menyampaikan saja. Baiklah hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Dan kalaupun dia terpaksa marah, itu pun disebabkan al-haq atau kebenaran yang disampaikan tidak diikuti. Bukan karena dirinya tidak diikuti. Bukan karena kurang jemaahnya. Bukan. Baginya sudah mencukupi walaupun yang menerima ajarannya hanya seorang sahaja. Malahan kalau dakwahnya kepada Allah itu tidak diikuti seorang pun, juga sudah memadai. Ustaz teringat kata-kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Ketua Pertubuhan Islam Dunia, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, yang ilmunya Masya Allah. Banyak mengarang kitab. Apa kata beliau dalam salah satu kitabnya? Di akhirat nanti, Allah tidak akan tanya kepada kamu, berapa ramai pengikutmu. Allah tak tanya berapa ramai pengikutmu. Tetapi yang Allah tanya, sudahkah kamu sampai kebenaran itu kepada manusia? Dengan kata lain, kamu sudah berdakwah atau belum? Itu yang akan ditanya oleh Allah. Allah tidak tanya berapa orang yang mengikuti ajaranmu. Ini memberi makna. Yang penting berdakwah. Sampaikan kebenaran. Itu sebabnya dalam ilmu dakwah ada 4 rukun. Ada 4 rukun dakwah. Mungkin tidak ada di sini. Tapi rukun dakwah ini kita boleh lihat dalam kitab-kitab dakwah. Dan Ustaz kebetulan dulu di Madinah
Fakulti Dakwah dan Usuluddin. Fakulti dakwah, kita belajar ini. Ada 4 rukun. Rukun pertama ad-da'i. Ad-da'i tadi kita dah sebut para atau juru dakwah. Mesti ada juru dakwah. Yang kedua mad'u. Mad'u itu audience atau jemaah atau yang menjadi sasaran dakwah. Dah 2. Da'i, mad'u, dan yang ketiga maudhu'. Maudhu' ni maknanya topik. Topik besarnya adalah al-haq, kebenaran. Yang didakwah itu hendaklah kebenaran. Sesuai dengan surat Wal Asri tadi, wa tawasau bil haq, hendaklah berpesan-pesan dengan kebenaran. Itu dia topik dakwah. Dan kebenaran ini tentu saja sumbernya adalah Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan rukun dakwah yang keempat, uslub. Uslub maknanya redaksi atau metodologi. Cara kita berdakwah ada caranya. Berhadapan dengan anak tadika begini, berhadapan dengan anak-anak yang sekolah menengah lain, universiti lain, orang kota lain berdakwah di kampung-kampung nelayan miskin lain, bahasanya itu maksudnya. Itu maksudnya uslub. Jadi rukun dakwah ada 4. Pertama sekali juru dakwah, yang kedua mad'u iaitu audience, yang ketiga topik atau tajuk dakwah iaitu kebenaran, dan yang keempat adalah uslub, cara kita berdakwah. Baik. Masya-Allah, terima kasih Pak Nik. Luar biasa hari ini. Kita belajar sambil menatap ayat Quran, menatap maklumat-maklumat di dalam layar TV kita atau layar desktop kita. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi terima kasih Pak Nik yang memberi kita banyak input yang berguna. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, yang penting kita teruskan. Yang penting juru dakwah mestilah berdakwah atau mengajak manusia kepada al-haq. Ini yang menjadi tajuk atau topik, dan memberi peringatan kepada mereka daripada terjerumus kepada kebatilan. Itu yang kita coba untuk sampaikan. Di mana konten utama dakwah adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Supaya dengan demikian manusia dapat membezakan mana yang hak dan mana yang batil. Mana yang hak, mana yang batil. Itu sebabnya Ustaz pernah perkenalkan mengapa majlis tafaqquh fid din ini Ustaz namakan Al-Furqan. Mengapa Al-Furqan? Karena Al-Furqan maknanya pembeza antara yang hak dengan yang batil. Membeza mana yang benar, mana yang salah. Itu makna Al-Furqan. Itu sebabnya salah satu nama Al-Quran ada Al-Furqan. Selain Al-Quran, Al-Zikir, An-Nur, Al-Kitab. Itu sebabnya mengapa Nabi Muhammad, mengapa Umar ibn Khattab dipanggil Al-Faruq. Karena mendalam ilmunya, maka beliau dikatakan Al-Faruq. Sama dengan makna Al-Furqan, iaitu insan yang dapat membezakan mana yang hak, mana yang batil. Kerja dakwah seperti ini, kerja dakwah seperti ini sangat penting, karena sudah menjadi tabiat manusia. Jika kebenaran dan kebatilan tidak didedahkan, niscaya lama kelamaan hakikat sesuatu akan terjadi terbalik. Kalau kebenaran dan kebatilan itu tidak didedahkan, sudah menjadi tabiat manusia, keadaan akan jadi terbalik. Yang batil menjadi al-haq, yang hak menjadi al-batil. Yang hak akan dipandang sebagai batil, dan yang batil pula akan dipandang sebagai hak. Inilah pengertian dakwah kepada Allah. Nah, apa yang kita dah jelaskan itu makna dakwah kepada Allah. Nah, sekarang kita berpindah berdakwah kepada selain Allah. Adapun dakwah bukan kepada Allah, sungguh banyak cabangnya.
Adapun dakwah bukan kepada Allah sangat banyak cabangnya. Antara lain, berdakwah dan mengajak manusia pada dirinya sendiri. Itu sebabnya dia akan larang jamaahnya. Dia akan larang audiensnya. Jangan dengar dari ustaz-ustaz lain. Ustaz tidak. Dengar ceramah ustaz, dengar juga penceramah-penceramah lain. Cuma kita compare. Untuk kita ikut bukan semua. Mana yang paling kuat dalil atau hujahnya. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Az-Zumar ayat 17 dan 18. Az-Zumar 17 dan 18 dari surat Az-Zumar, yaitu penghujung dari ayat 18. Penghujung dari ayat 17 berbunyi, Fabashir ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Coba dengar terjemahan ayat yang Ustaz bacakan tadi. Oleh karena itu, gembirakanlah hamba-hambaku, hai Muhammad. Sampaikan berita gembira pada hamba-hambaku. Hamba-hamba Allah yang bagaimana yang layak mendapat busyra atau berita gembira? Ada dua syaratnya. Pertama, alladzina yastami'una al-qaul, yang berusaha mendengar perkataan-perkataan yang sampai kepadanya, dia dengar. Dia suka mendengar. Tapi bukan semua yang dia dengar dia perlu ikut. Syarat yang kedua, fayattabi'una ahsanah. Lalu mereka memilih dan menurut apa yang sebaik-baiknya pada segi hukum agama. Maksudnya, banyak dengar, termasuk dengar ceramah, dengar tazkirah, dengar pengajian, dengar. Tapi dari apa yang kita dengar tadi, dari Ustaz A, B, C, D, untuk kita ikut, kita kena ikut mana yang lebih baik. Ahsanah. Dan kata para ulama tafsir, makna ahsanah, mana pandangan yang lebih baik, ialah pandangan mana yang paling kuat hujahnya dan dalilnya. Nah, kembali kepada masalah tadi. Mana dalilnya yang lebih kuat dari Quran dan sunnah Nabi? Bukan berdasarkan siapa yang cakap. Sesetengah orang awam kadang-kadang dia terlalu terpengaruh dengan serban seseorang, dengan panjangnya janggut seseorang, dengan pakaian seseorang, dengan dia keturunan mana. Bukan itu yang perlu kita ikut. Yang kita perlu ikut sampai di mana kekuatan hujah dan dalil yang telah disampaikan. Itu dia. Lalu apa kata Allah tentang ayat tadi? Apabila dia suka mendengar, yang kedua dia ikut mana yang lebih baik, apa kata Allah? Ini janji Allah. Dan Allah tak pernah mungkir janji. Ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Mereka itulah orang yang diberi hidayah petunjuk oleh Allah, dan mereka itulah orang-orang yang berakal sempurna. Jadi tiga di sini fadilatnya atau kelebihan yang dia akan dapat bila dia teruskan sikap suka mendengar ceramah, tazkirah, lalu dia ikut dari apa yang dia dengar, mana yang terbaik, bukan semua, dia akan dapat tiga. Pertama, busyra, berita gembira, tadi disebut oleh Allah, sampaikan berita gembira. Yang kedua,
dia akan dapat hidayah. Betul tak semua kita inginkan hidayah? Dan yang ketiga, orang tersebut dikategori ke dalam orang yang berfikiran waras. Orang yang sehat dan sempurna akalnya. Betul tak semua kita menginginkan? Syaratnya ada di sini. Pertama, hendaklah suka mendengar. Tapi bukan semua yang kita dengar itu kita mesti ikut. Pilih mana yang paling kuat hujahnya. Kita berbalik kepada nota. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun dakwah bukan kepada Allah sungguh banyak cabangnya, antara lain berdakwah mengajak manusia kepada dirinya sendiri. Itu sebabnya apabila dia dengar pendakwah-pendakwah itu berbeza dengan apa yang dia sampaikan, dia mula fitnahkan. Oh, orang itu tuh Wahabi itu. Jangan ikut, sesat. Oh, orang itu tuh golongan muda itu. Oh, orang itu, dia mula memfitnah jemaahnya supaya jangan ikut orang itu. Padahal orang itu coba menyampaikan dengan dalil dan hujah yang cukup. Itu syirik dan itu bid'ah. Tapi karena membuat orang tersebut faham, akhirnya lari daripada dia. Nah, karena hasad dengki, dia akan mula tuhmah pada pendakwah-pendakwah yang tidak sefahaman dengan dia. Nah, ini namanya dia bukan berdakwah kepada Allah, tapi lebih berdakwah kepada dirinya sendiri. Dia mau followernya itu jangan cari orang lain. Ikut dia saja. Ini di antara contoh orang yang berdakwah kepada selain Allah. Bahaya. Berdakwah dengan tujuan agar orang ramai tunduk kepada kehendaknya. Ini dia. Berdakwah agar masyarakat memandang hormat dan menyanjungnya. Berdakwah dengan tujuan untuk mendapat populariti. Agar dia popular, masyhur. Berdakwah agar masyarakat patuh pada ketuanya atau pemimpinnya. Berdakwah agar dirinya mendapat tempat di hati pemimpin tertentu dan lain-lain. Termasuk juga jika berdakwah itu supaya orang sokong patinya saja. Hati-hati. Berdakwah mesti kepada Allah. Walaupun diri kita salah, walaupun kelompok kita salah, walaupun jamaah kita salah, walaupun parti kita salah, mesti cakap benar. Sebab al-haq mesti di atas sekali. Al-haq, kebenaran mesti di atas, mengatasi segala-galanya. Jangan karena kita dari kelompok tertentu, kalau kelompok tertentu buat perkara-perkara tak senonoh, bercanggah dan kehendak Allah, lalu kita diam saja. No. Pendakwah tak macam itu. Sebabnya, Ustaz lebih cenderung untuk tidak memasuki mana-mana parti, supaya berdakwah bebas. Berdakwah bebas. Tidak terlalu terikat dengan kehendak kelompok atau golongan tertentu. Siapa yang mau dengar, silakan. Tak mau dengar, pokoknya saya ingin cakap yang benar. Kalau syirik, saya akan katakan syirik. Kalau itu bid'ah, saya akan katakan itu bid'ah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingatkan oleh Allah dengan prinsip ini. Coba lihat ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Surat Al-Kahfi ayat yang ke-29. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qulil haqqu mir rabbikum." Katakan hai Muhammad, kebenaran itu yang aku sebut ini datangnya dari Tuhanmu. Bukan aku reka-reka. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Katakan hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa ini al-haq min rabbikum, dari Tuhanmu. Rabb yang telah mencipta kamu, yang telah menghidupkan kamu, yang telah memberi kamu rezeki, itu makna Rabb, rububiyah. Lalu apa kata Allah? Faman syaa'a falyu'min.
Siapa di antara mereka yang mau beriman, silakan beriman. Wa man syaa'a falyakfur. Dan barang siapa yang ingin memilih kafir, biar dia kafir, hai Muhammad. Kamu tidak bertanggung jawab. Itu pilihan dia. Sampai begitu. Yang penting al-haq itu sampaikan. Kita sebagai pendakwah, pewaris tugas Nabi, mesti ikut jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakan saja yang benar. Orang suka dengar, tak suka dengar, itu urusan mereka dengan Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita semua hadirin dan hadirat dan serta para pemirsa akan termasuk ke dalam golongan orang yang beriman senantiasa dengan kebenaran yang datang dari Allah dan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu juru dakwah jenis ini, jika orang yang didakwahnya tidak melaksanakan apa yang disuruhnya, dia akan cepat marah dan putus asa. Oleh itu juru dakwah jenis ini, ingat ya, jenis ini yaitu berdakwah kepada selain Allah. Sama ada kepada golongannya, sama ada kepada dirinya yang minta disanjung, lalu tidak disanjung lagi. Lalu orang tinggalkan ajarannya, berpindah kepada ustaz yang lain, yang dalilnya lebih kuat. Dia akan marah kepada pengikut-pengikutnya. Dia akan cepat putus asa dan marah. Kemudian kita teruskan apa yang dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca sedikit ayat tadi, apa dia sambungannya? Sambungannya, ala basiratin ana wa manittaba'ani. Nah, ini dia. Yang artinya, aku dan pengikut-pengikutku mengajak kamu kepada hujah yang nyata. Mengapa Nabi kata aku dan pengikut-pengikutku? Mengajak kamu kepada hujah yang nyata. Ini maksudnya. Berdakwah atau mengajak kamu, yakni umat, kepada Allah. Bukan hanya sunnah atau perjalananku, kata Nabi. Bukan. Tugas itu bukan untuk aku saja, tetapi juga perjalanan pengikut-pengikutku, yaitu kaum muslimin. Kita semua umatnya. Dan ciri-ciri khas dakwahku dan dakwah pengikut-pengikutku kepada Allah adalah berasaskan hujah yang nyata atau ilmu, bukan berdasarkan taklid buta atau khurafat yang tidak berasaskan hujah dan dalil. Berapa banyak hari ini kita tengok orang-orang yang mengajak beramallah ini, beramallah ini, beramallah ini. Tapi membawa dalil-dalil yang tidak sahih. Dalam minggu ini Ustaz banyak sangat dapat pertanyaan, Ustaz, betulkah kita mesti hadiahkan Al-Fatihah pada diri kita? Bangun tidur, betulkah Ustaz kita perlu beri salam pada diri kita? Itu saja cara untuk mensucikan rohani. Allahu Akbar. Disebutlah ustaz ini, ustaz itu. Tak perlu kita sebut ustaz mana yang menyuruh demikian. Hadirin dan hadirat, mengapa tidak bawa kepada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bila kamu akan pergi tidur, datang syaitan mengikat 3 ikatan di belakang kepalamu. Ketiga-tiga ikatan itu tidak buka dengan sendirinya, kecuali kamu sendiri yang buka. Pertama, bangun tidur baca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku balik setelah tadinya aku mati. Doa itu. Paling kurang baca alhamdulillah. Sebab kita tadi itu mati sementara dalam tidur, dihidupkan balik oleh Allah. Ucap alhamdulillah. Sebab Allah boleh matikan kita dalam tidur.
sehingga tak bangun-bangun. Satu, dengan membaca doa itu terbuka satu ikatan. Yang kedua, ambil uduk. Dan terbuka yang kedua. Yang ketiga, lakukan salat subuh. Baru tiga. Itu dari Nabi SAW dan hadisnya sahih. Bukan baca Al-Fatihah, bukan beri salam pada diri. Dari mana sumbernya itu? Tolonglah. Jangan buat. Ditanya juga, Ustaz, betulkah riwayat ini? Kononnya malaikat-malaikat itu sayap-sayapnya semuanya tertulis surat Al-Ikhlas. Jibril, Qul huwallahu ahad. Mikail, di sayapnya tertulis Allahu samad. Israfil, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Malaikat lain pula. Dan ganjarannya sangat besar bagi orang yang membaca surat Al-Ikhlas. Hadirin dan hadirat, dari mana cerita itu semua? Bukan dari Nabi. Bukan hadis yang sahih. Sungguh banyak hadis yang sahih, mengapa tidak disebut? Kata Nabi, membaca sekali surat Al-Ikhlas sama dengan membaca sepertiga Al-Quran. Nabi menyuruh supaya Siti Aisyah melakukan baca surat Al-Ikhlas supaya mengkhatamkan Al-Quran sebelum tidur. Kata Aisyah, macam mana saya nak khatamkan Quran? Ayat Quran begitu banyak. Kata Nabi, bacakan saja surat Al-Ikhlas 3 kali. Kan sama dengan membaca seluruh Al-Ikhlas, seluruh Al-Quran. 1 kali Al-Ikhlas sama dengan sepertiga. Nabi sampai ke satu perkampungan. Lalu orang kampung tersebut mengadu pada Nabi. Ya Rasulullah, si fulan itu imam kami. Setiap menjadi imam, dia mesti saja dalam ayat lazim membaca surah Al-Ikhlas selain membaca surat lain. Umpamanya, wadduha wal laili idza saja, begitu berakhir disambung dengan Al-Ikhlas. Rakaat kedua setelah Al-Fatihah, Alam Nashrah, sambung lagi dengan surat Al-Ikhlas. Lalu kata Nabi, suruh imam itu datang jumpa aku. Begitu imam datang, kata Nabi, aku difahamkan bahawa kamu imam di sini. Benar ya Rasulullah. Aku juga difahamkan bahawa kamu tidak pernah tinggal membaca surat Al-Ikhlas. Betul ya Rasulullah. Kata Nabi, bila kau membaca satu-satu surah, cukuplah surah itu saja. Tak perlulah ditambah dengan Al-Ikhlas. Apa kata imam tersebut? Saya rela resign ya Rasulullah. Saya rela meletakkan jabatan saya sebagai imam. Jadi makmum sajalah kalau saya dilarang membaca surat Al-Ikhlas. Oh, mengapa kamu begitu suka dengan surat Al-Ikhlas? Imam menjawab, karena aku cinta kepada surat Al-Ikhlas. Itu jawab imam. Aku tak boleh tinggalkan surat Al-Ikhlas. Coba tengok komen Nabi. Bukan Nabi larang, tapi Nabi kata, cintamu kepada surat Al-Ikhlas menjamin kamu masuk syurga. Menjamin kamu masuk syurga. Apalagi bila kita kaitkan surat Al-Ikhlas dengan tauhid. Tauhid, akidah, semuanya ada dalam surat Al-Ikhlas. Cukuplah yang ini. Ini semua hadis yang sahih. Dia bawa sayap malaikat inilah, itulah. Semuanya mengarut. Tidak ada dalil sama sekali dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini. Tengok pendakwah-pendakwah. Mana sebenarnya al-ulama warasatul anbiya? Mana ulama-ulama yang sebenarnya asal sampaikan saja, padahal dalam penyampaian mesti al-haq, dan al-haq itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Coba lihat ayat 147 dari surat Al-Baqarah. Al-Baqarah ayat 147. Allah berfirman, Al-haqqu min rabbik.
fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran yang datang kepadamu dan disembunyikan oleh orang Nasrani itu, wahai Muhammad, adalah datangnya dari Tuhanmu. Oleh itu, sekali-kali engkau janganlah termasuk orang-orang yang ragu. Oleh itu, sekali-kali engkau termasuk dalam golongan orang yang ragu. Oh, ini terjemahan ini ada kekurangannya. Al-haqqu min rabbik. Al-haqqu min rabbik. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Itu makna asalnya. Al-haqqu kebenaran, min daripada rabbik Tuhanmu. Fala takunanna, janganlah sekali-kali kamu menjadi orang yang ragu-ragu. Janganlah sekali-kali. Minta maaf Ustaz, tertutup terjemahannya di sini. Tapi yang jelasnya, wala takunanna, jangan sekali-kali kamu menjadi orang yang ragu-ragu. Maknanya, apa yang kita sampaikan itu mestilah al-haq. Masalah mereka terima, alhamdulillah. Mereka tak terima, lalu kafir, biarkan mereka kafir. Yang penting, tugas kita menyampaikan. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Kita teruskan dengan yang dimaksudkan dengan ala basirah. Ini dia. Ala basirah. Dalam ayat di atas ialah berasaskan ilmu. Jadi dakwah kepada Allah mestilah berasaskan ikhlas dan ilmu. Faktor yang paling banyak menentukan kegagalan suatu dakwah ialah adamul ikhlas. Adamul ikhlas maknanya ketiadaan ikhlas, dan yang kedua adamul ilmi, ketiadaan ilmu. Jadi dakwah jangan karena sesuatu. Kita mesti ikhlas lillahi ta'ala. Masalah rezeki Allah yang akan bagi. Ustaz yakin sungguh. Sebagaimana firman Allah dalam surat Muhammad, kalau tidak salah ayat 7. Surat Muhammad, kalau tidak silap ayat 7. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Surat Muhammad. In tansurullah yansurkum. Jika kamu bantu Allah, Allah akan bantu kamu. Wa yusabbit aqdamakum, dan Allah akan teguhkan pendirianmu. Ini janji Allah. Dan Allah tak pernah mungkir janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Bila kamu bantu Allah, maknanya bantu agama Allah, sebarkan kebenaran, Allah akan bantu. Dalam bentuk apa bantuan Allah? Terserah Allah. Dan selain itu, bila kita bantu Allah, bantu menyebarkan ajaran Allah, yakni kebenaran, Allah akan teguhkan pendirian kita, akan kuatkan tekad kita. Allahu Akbar. Sekali lagi, faktor yang paling menentukan kegagalan suatu dakwah adalah tidak ikhlas dan tidak ada ilmu. Oleh sebab itu, pemahaman terbaliknya, berdakwah mestilah ikhlas dan dengan ilmu. Dan yang dimaksudkan dengan ilmu di sini bukan terbatas hanya kepada ilmu-ilmu syarak atau ilmu agama, tetapi juga ilmu tentang keadaan orang yang akan didakwah atau mad'u. Begitu juga ilmu tentang uslub dakwah, metodologi, psikologi dakwah, ilmu kejiwaan, sosiologi, ilmu kemasyarakatan dan lain-lain. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi, rukun dakwah ada berapa tadi? Ada 4. Pendakwah, audience, topik,
dan yang terakhir adalah metodologi. Baik, atas sebab inilah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas sebab inilah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Muaz bin Jabal ketika beliau diutus ke Yaman. Apa kata Nabi? Wahai Muaz, bila engkau sampai di Yaman nanti, engkau akan menemui suatu kaum, yakni ahli kitab. Begitu kata Nabi kepada Muaz yang akan dikirim menjadi gubernur di Yaman. Oleh sebab itu, sebelum sampai ke kawasan itu, Muaz perlu kaji dulu apa background atau latar belakang ahli kitab. Sama ada Yahudi atau Nasrani. Ahli kitab kan kembali kepada dua, iaitu Yahudi dan Nasrani. Dan dalam hal ini, di Yaman itu ada Nasrani. Jadi faktor utama untuk kejayaan suatu dakwah, selain juru dakwah mesti memiliki selok-belok ilmu syarak yang kita sebutkan tadi, kenal Allah, kenal Rasul dan kenal selok-belok agama, juga dia mesti mempunyai ilmu yang berkaitan dengan orang yang menjadi sasaran dakwahnya. Sebabnya Ustaz, apabila dipanggil ke Perlis, dipanggil ke Kelantan, dipanggil ke Kuantan, dipanggil ke Johor, dipanggil ke mana-mana saja, terlebih dahulu Ustaz akan tanya kepada pengundang, macam mana background orang sana. Bagaimana pemahaman mereka terhadap Islam. Kita kena tahu dulu, baru kita boleh masuk dengan lebih mudah. Pendek kata atau pendekatannya tidak sama antara seorang individu dengan individu yang lain atau suatu puak dengan puak yang lain. Bercakap depan mahasiswa universiti beza dengan bercakap depan orang kampung, terutama tentang bahasanya dan pendekatannya, approach-nya berbeza. Itu maksudnya metodologi atau uslub dakwah. Ada manusia yang sesuai didekati dengan cara lemah lembut. Ada yang sesuai didekati dengan nasihat. Dan ada pula yang sesuai didekati dengan cara diskusi. Itu yang disebut dengan uslub dakwah. Oleh itu, dalam kitab Sirah Rasul kita dapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperbagai cara beliau dalam berdakwah, tidak hanya dengan satu bentuk dakwah. Inilah yang diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat An-Nahl ayat 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Serulah manusia ni sama dengan ajaklah manusia. Juga sama dengan makna berdakwalah kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik, iaitu nasihat. Dan cara yang ketiga, dengan berbantah-bantah dengan mereka dengan cara yang baik. Maknanya diskusi. Adu argument. Oleh itu, orang yang jahil tidak layak untuk berdakwah. Orang yang jahil tidak layak untuk berdakwah. Apalagi jahil dalam selok-belok ilmu syarak atau jahil terhadap kondisi atau keadaan orang yang akan didakwahnya. Karena dakwah yang dilakukan oleh orang yang jahil biasanya keburukannya lebih besar daripada kebaikannya. Cuma nasihat Ustaz, jangan para jemaah dan para pemirsa sekalian mendakwa. Oh, kami tak ada ilmu Ustaz. Maka kami tak perlu berdakwah lah. Itu adalah kesimpulan yang keliru. Itu adalah kesimpulan yang salah. Ustaz ulang sekali lagi. Coba dengar hujah-hujah Ustaz. Pertama sekali Allah menyebut tadi innal insan. Apa makna alif lam di depan insan? Untuk menyatakan jenis. Sesungguhnya seluruh jenis insan dalam kerugian. Kecuali mereka yang ada ilmu,
yaitu iman, mereka yang mengamalkan apa yang mereka miliki. Betul tak surat Wal Asri tidak full stop di situ, tidak berhenti di situ. Nah, ini menunjukkan ada lagi syarat untuk bebas dari kerugian selain daripada iman dan amal saleh, yaitu watawasau bil haq, berpesan-pesan dengan kebenaran, dan satu lagi berpesan-pesan dengan kesabaran. Tadi kita ada sebut berdakwah dia terletak pada third step, langkah ketiga atau fasa ketiga. Ini memberi isyarat berdakwah mesti berdasarkan ilmu, iman dan amal. Itu sebabnya orang yang berdakwah tidak berdasarkan ilmu, barangkali dia akan menyesatkan orang. Orang sebab itu orang yang ada ilmu lalu tidak mengamalkan dahulu, lalu berdakwah, dakwanya tidak berkesan. Orang akan kata, ada pandai cakap saja tapi tidak berbuat. Golongan inilah sangat berbahaya. Sebagaimana firman Allah, kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar laknat Allah ke atas orang yang berkata tapi tidak berbuat. Yang dalam bahasa kita, cakap tak serupa bikin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tapi ini tidak bermakna mesti mempunyai ilmu yang banyak baru berdakwah. Semua kita tahu berdasarkan ayat 186 dari surat Al-Baqarah, ayat yang terakhir surat Al-Baqarah. Apa kata Allah? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Subhanahu wa taala tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberati seseorang melainkan apa yang mereka terdaya oleh mereka, kecuali apa yang kita termampu. Begitu juga surat At-Taghabun. Surat At-Taghabun, kalau tak salah ayat yang ke-15 atau 16, surat At-Taghabun, ayat yang ke-15 atau ayat yang ke-16, apa kata Allah? Fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha mastata'tum. Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Fattaqullaha mastata'tum. Maknanya, bertakwalah kamu kepada Allah sedaya upaya kamu atau semampu kamu. Oleh sebab itu, kita salat tak? Salat. Mengapa kita salat? Kita tahu itu adalah suatu kewajiban. Oleh sebab itu, karena kita yakin salat itu kewajiban kita, walaupun kita tidak tahu dalilnya dari Quran atau Sunnah, kita wajib menyuruh orang lain yang tidak salat supaya salat. Lebih-lebih lagi kepada isteri, kepada suami, kepada anak-anak, kepada kaum kerabat. Mesti. Sebab kita dah ada ilmu. Cara salat pun kita dah tahu. Kita tutup aurat. Kita tahu tak bahawa itu disuruh oleh Allah dan Rasul? Yakin tak? Yakin. Walaupun kita tak tahu dalilnya. Tapi karena keyakinan kita, tak ada orang yang menafikan. Kecuali orang liberal. Kecuali orang-orang liberal. Tapi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, tutup aurat di khalayak ramai, khasnya untuk wanita, dengan batas-batas tertentu, laki-laki dengan batas-batas tertentu, wajib menyuruh orang lain agar menutup aurat. Itu maksudnya. Itu ilmu yang kita ada. Sampaikanlah sesuai dengan apa. Mendakwa bahawa saya tidak ada ilmu. Oleh sebab itu saya tidak patut berdakwah, salah. Pertama sekali, manusia tetap akan rugi bila dia tidak berdakwah.
Yang kedua, berdakwah hendaklah dengan ilmu. Semua kita ada ilmu. Ada ilmu. Ustaz ada ilmu, para jemaah sekalian ada ilmu, dan kita sampaikanlah setakat apa yang kita ketahui. Dan jangan sampai sesuatu yang kita tidak ketahui. Okey, itu hujah dan dalil ustaz bahawa dakwah itu adalah kemestian setiap insan sesuai dengan kemampuan masing-masing. Ingat hadirin dan hadirat rahimakumullah. Satu perkara yang ustaz rasa sangat penting dan mustahab. Apa dia? Dalam agama Islam ada istilah saleh dan muslih. Saleh maknanya orang saleh. Orang saleh maknanya orang yang baik. Ada satu lagi istilah dalam agama yang jarang-jarang dalam masyarakat diperkenalkan, dipopularkan, yaitu muslih. Saleh orang yang baik. Orang yang baik. Orang yang muslih, selain dia orang baik, dia juga coba memperbaiki orang lain. Untuk menjadi orang saleh mudah. Tidak banyak cabarannya. Miliki saja ilmu, laksanakan dalam hidup sehari-hari, dia akan jadi orang saleh. Memang jadi orang saleh bagus. Tetapi untuk jadi orang yang muslih lagi bagus. Tetapi untuk jadi orang yang muslih ini banyak cabarannya. Ustaz buat contoh mudah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak kecil lagi mendapat gelaran Muhammad Al-Amin. Amanah, jujur. Masya Allah. Dari kecil lagi sebelum jadi Rasul. Semua orang sayang pada beliau. Tetapi setelah diangkat menjadi Rasul, beliau coba memperbaiki keadaan. Jangan buat syirik. Jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak. Jangan bunuh anak perempuan. Beliau coba memperbaiki orang ramai. Sejak beliau coba memperbaiki orang ramai, beliau dimusuhi. Malah sampai ke peringkat beliau akan dibunuh. Beliau sampai keluar daripada Mekah menuju ke Madinah untuk menyelamatkan diri atas arahan Allah. Ketika beliau jadi orang saleh, orang baik, semuanya puji. Tapi bila beliau coba selain jadi orang baik juga ingin memperbaiki orang lain, beliau dicaci. Sebabnya untuk jadi pendakwah kepada kebenaran, kita perlu tahu ini, bahawa kita akan diuji dengan cemoohan orang, gelaran bermacam-macam. Okey. Saleh bagus, tapi jadi orang muslih lagi bagus. Sebab untuk jadi orang saleh tak begitu banyak cabaran. Itu sebabnya Nabi pernah ditanya oleh para sahabat, siapakah orang-orang yang paling baik? Siapakah orang yang paling banyak mendapat ujian ya Rasulullah? Kata Nabi, Al-Anbiya, para Nabi. Kemudian siapa lagi setelah para Nabi yang paling banyak diuji oleh Allah? As-salihun, orang-orang saleh. Kemudian Nabi tak mau ditanya lagi, siapa lagi. Nabi langsung menyebut, semakin kuat pegangan agama seseorang, semakin banyak ujian akan menimpa dia. Maknanya, selain memperbaiki diri, juga ingin memperbaiki isteri, memperbaiki anak, jiran tetangga, jemaah, kita akan banyak mendapat cabaran. Tapi ingat, apabila ada orang yang mendapat hidayah disebabkan oleh kita, ganjaran pula sangat besar kita akan dapati dari sisi Allah Azza wa Jalla. Kita sampai kepada kesimpulan. Selain daripada kita menjawab, kalau ada soalan, kita baca dulu kesimpulan.
Umat Muhammad, kesimpulan di sini ada 4. Pertama sekali, umat Muhammad adalah umat dakwah. Umat Muhammad adalah umat dakwah. Mereka hendaklah berdakwah dan menyuruh umat ke jalan Allah sesuai dengan kemampuan masing-masing. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Jangan ada insan, khasnya para jemaah serta para pemirsa sekalian, jangan mendakwa kita tak perlu berdakwah karena tidak ada ilmu. Tak betul. Itu sebabnya berdakwah hari ini bermacam-macam. Umpamanya kita dapat YouTube ini, kita share, kita forward kepada rakan-rakan dan grup kita. Itu juga dakwah dah. Mengajak kepada kebenaran. Yang kedua, berdakwah kepada Allah maksudnya mengajak manusia agar mematuhi Allah. Atau membawa mereka kepada apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Mesti ingat, dakwah ada 2 jenis, ada berdakwah mengajak kepada Allah, ada mengajak kepada selain Allah. Pada selain Allah ini termasuk mengajak supaya patuh kepada dirinya saja, kepada golongan saja, kepada kelompoknya saja, itu semuanya adalah berdakwah kepada selain Allah. Yang ketiga, juru dakwah yang berdakwah kepada Allah tidak cepat putus asa dan tidak cepat marah jika dakwahnya tidak mendapat sambutan yang menggalakkan. Yang penting baginya ialah al-haq, iaitu kebenaran mestilah disampaikan. Kemudian sabar menghadapi dugaan. Terakhir, berdakwah kepada Allah mestilah ikhlas dan berilmu. Dan ilmu yang dimaksudkan untuk kejayaan suatu dakwah mencakupi ilmu syara' dan ilmu tentang keadaan orang yang akan didakwah. Tanpa ilmu-ilmu tersebut, tujuan dakwah tidak mungkin akan tercapai dengan baik. Wallahu a'lam. Demikianlah hadirin dan hadirat rahimakumullah yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada jugalah manfaatnya untuk kita semua. Mudah-mudahan.